biasa habot ni roha. Ala tongon ma tutu di anggi doli si nomor 5, anggi doli Sihite. Hasuhuton tu ari marsogot. Di parsaor matua on di sangkapta Ompung Grace boru Hutagalung. Hami ma tutu anggi dolimuna ma Manullang na gabe panambol, hami na opat nai ma na gabe parsaut. Doli Naibaho Sihotang, Bakkara Sinambela dohot on di doli Naibaho, dos ma tahinta laho pasahat tu panambol. Gabe ma jala horas, molo pe so singkop hita dison pomparan ni ompunta i na olo panjouon i, gabe jala horas ma. Mauliate ma di Tuhan. Laos songon i ma di hamu anggi doli nami panambol marga Simanullang. Songon soara ni hasuhuton bolon nangkin marga Sihite di angka sangkap rencananta tu ari marsogot di partuaon ni na tahaholongi natuatuanta Ompung Grace boru Hutagalung. Naung sada tahi ni hasuhuton nang hita pomparan ni Si Raja Oloan. On ma na gabe boanna laho sombahononta sogot tu si raja ni hulahulanta nang tu dongan sahuta. Jolo las ma roha nami di hamuna hasuhuton bolon dohot on di hamu hasuhuton. Tangkas ma pasahat hamuna tu anggi dolinta panambol. Ya, goarna do. Songon i ma di hamu anggi doli paradaton, ala hamu ma nuaeng panambol, manambol. I ma hasian ni hulahulanta, pomparan ni saur matua Ompung Grace boru, goarna ma dainang. Di hamu anggi doli panambol nami, on ma na gabe lombu sitio ma on, asa sitio angka di angka parngoluon, di angka pinomparna. Tangkas pasahat tu panambol, asa tambol hamu ma. I ma na laho boan ni, i ma ina nami Ompung Grace boru, na di tonga ni bagas nami. Hamu ma pasahat tu panambol nami, gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamu haha doli nami Raja Sihite. Mauliate ma di hamu haha doli nami, jalo hami ma on. Di hulahula nami saluhut, lumobi di raja i Hutagalung dohot tulang nami Munte, pomparan ni Naiambaton. Ai godang tu laos dos ni roha sibaen hasahon. Molo pe jolo langsung ditangiangkon asa disambol, las ma roha nami tulang. I do gunana na marhula marboru i, gala-gala sitellus, tellus mardagu-dagu, kurang lebih hami angka tulang. Tuhanta ma na mangamlapul dohot on, las ma roha nami di angka hasadaonta i. Gabe ma jala horas dohot on di hamuna hulahula nami, dos ma tahimuna laho mamboan di bagasan tangiang, marhite tangiang na mangolu asa tiur ulaonta mulai na manambol sadari on sahat tu na manuathon tu ari Rabu di inganan paradianan parsatongkinan i Lubuk Pakam. Gabe ma jala horas. Hami ma mangatur na hulahula. Mauliate ma di Debata. Mauliate ma nang di hita, lumobi di hasuhuton bolon Sihite Si Raja Oloan. Di hita horong hulahula. Lumobi di hamu anggi doli nami Hutagalung di paradaton. Hami ma ison tulang. Hamu ma ison bage pangalaman. Tung sada silompa gadong, dua silompa puli, molo tung sada pe na manangiangkon, nunga sude ma hita angka dapoton on. Dohot on, pos roha nami, hupasahat hami ma tu anggi doli nami Hutagalung na bage manangiangkon. Sahat ma di hamu. Di dos ni tahinta i do tutu na taparsinta di ulaon angka sihabatahonta i. Nang di hamuna raja ni pamoruon nami, Raja Sihite, pomparan Si Raja Oloan. Mauliate ma hamu bolon di sada ni rohamuna. Anggiat ma songon sada ni rohamuna on nuaeng boi sada di angka sangkapta i marsogot. Dipatudu Tuhanta di angka sangkapta, dipatiur di angka dalananta. Suang songon i dipanigan angka ni ari. Alani i, alani pasahat hamu dison. I ma piso panambol, singkop di atas ni pinggan pasu, i ma na marpeakkon ulos na ganjang tu torop tangan. Jumolo dohonon nami hamu saluhutna, asa bagas ma inna tonga ni sumur, ganjang ma inna tonga ni gondang. Dioloi Tuhanta ma di hamu ganjang ni angka umur, na tu torop nang di angka pinompar. Parbue pir. Hata na matua na mandok, mardangka inna tong baringin, marurat ma tong nang jari-jari. Horas ma tong di hamu tondi madingin, manumpak ma tong Tuhanta Mulajadi. Taruli muse dibaen hamu dison, i ma rupia na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni marparaja. Las ma roha nami angka amangboru, tapature ma annon hombar tu hasahatanna. Singkop muse baen hamu dison napuran tian, napuran sirumata. hasoloman ni boru ni raja. Dalan ni di angka tahianta ma on, asa anggiat nangkok hamu tu dolok dapotan angka paganaman. Tuat tongtong tu toruan, dapot hamu ma mual na tio. Alani i, dison adong do pahan-pahanan di angka berenami na naeng sipatupaonta marsogot, i ma di adat parsarumatuaon ni ibotonami natuatuamuna angka bere. Asa sisada tangiang hita, asa anggiat dihobasi di angka pandemuna di bagasan hahipason nasida. Suang songon i hita na mamparsaulihon marsogot, tongtong hita di bagasan hahipason. Alani i, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami di partingkian na pinasahatmu tu hami. Di angka sada ni rohanami ale Tuhan na mangulahon di angka ulaon sihabatahonnami i. Dison ale Tuhan, dipatupa di angka pomparan ni ibotonami dohot angka berenami. I ma di pahan-pahanan nasida na naeng sipangkeonnami marsogot ale Tuhan. Di adat parsaurmatuaon ni ibotonami na tipang peak dope di tonga ni jagonami. Alani i Tuhan, ndang margogo hami na laho mangulahon on, anggo holan gogonami dohot pingkirannami. Dipangido hami ma gogo ni asi ale Tuhan, asa tongtong huurupi hami patureturehon di angka paradaton i, hombar tu asi dohot holong ni roham. Di hasadaon ni angka amangborunami saluhutna na marhahamaranggi, suang songon i di hasadaon ni di angka berenami. Pahot ma i ale Tuhan, asa tongtong nasida marsada ni roha tu angka na mangihut on. Alani i Tuhan, di bagasan tingki on, di angka parbogasnami pe, tongtong ramoti padao saluhutna di angka parmaraan. Ala huboto hami ale Tuhan, angka na tajom do dihot nasida. Alani i tongtong dongani nasida, padao saluhutna parmaraan i na nidok nasida. Molo pe Tuhan na marloas dosa di angka ulaonnami, molo sesa ma i ale Tuhan, asa unang pangambati di angka pasupasu na sipasahatonmu tu hami. Asi ma roham di hami ale Tuhan, jalo ma tangiangnami on marhite Anakmu Tuhan Jesus, Sumongkop jala Sipalua hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma tongtong mandongani hita, sian tingki on sahat ro di saleleng-lelengna. Amen. Pasahat hami ma tu hamu parbogasnami, asa diangkon hamu ma, asa disambol panampolnami. Sapol ma. Sapol ma. Sapol ma. Di damang dohot dainang, suang songon i di sude hulanami, dijou hami ma dison jujur ngolu ni inanami, nang jumolo dialap Tuhanta di tingki on. Dia amang mangulahi di amanami, i ma na margoar Boas Sihite, mangalap boru Hutasoit, na sian Hutasoit. Jadi, Hutasoit ma bona ni ari ni amanami na hinan. Ia ompung ni amanami na hinan, i ma na margoar Ompung Dolok Sihite, mangalap boru Silaban, sian huta Silaban. Jadi, Silaban ma bona tulang ni amanami na hinan. Ia bapa ni amanami tubu ni Ompung Dolok dua halak. i ma Ompung Surung dohot Ompung Hokma. Jala bapa ni amanami margoar ma Ompung Hokma Sihite, mangalap boru Munte na sian Dolok Sanggul. Jadi Munte ma na gabe tulang ni amanami na hinan. Tubu ma ianakhon ni Ompung Hokma Sihite boru Munte pitu. Onom baoa, sada boru. Anak siangkangan margoar ma Edison Sihite, mangalap boru Tobing. Anak sipaidua na margoar Berman Sihite, mangalap boru Simamora. Anak sipaitolu na margoar Posman Sihite, mangalap boru Hutagalung, i ma na tapaadop-adop di tingki on. Anak sipaiopat, i ma na margoar Ramli Sihite, na mangalap boru Jawa. Anak sipailima, i ma na margoar Tomson Sihite, na mangalap boru Tarihoran. Anak sipaionom, i ma na margoar Anggiat Sihite, na mangalap boru Hutabarat. Ia boru, i ma na margoar Siti Nurhayati boru Sihite, marhamulian tu anak ni amangborunami marga Sibarani. Ia inanami na tapaadop-adophon di tingki on tubu ni ompungnami M. Hutagalung, boru Hutasoit dohot ompung borunami boru Silaban. Jadi, tulang na robot ma di hami Hutasoit dohot Silaban. Jala tulangnami manang hulahula pangalapan ma Hutagalung. Tubu ma inanami on di tanggal 6 Juni tahun 1951. Digoari ma ibana Rospita Hutagalung. Magodang laos marhamulian ma tu amanami na hinan tahun 1969. Dibasabasahon Debata ma tu inanami on onom ianakhon, tolu anak baoa, tolu boru, jala digoari ma muse ibana Omak Juli boru Hutagalung. Ia anak siangkangan na margoar Victor Sihite, mangalap boru ni raja i, boru Hutagalung na sian Simaremare. Dibasabasahon ni Tuhanta ma di nasida dua boru, i ma na margoar Grace Stefani boru Sihite dohot Turedo Manganju boru Sihite. Ia anak si nomor dua, i ma na margoar Dokter Ronald Sihite, mangalap boru ni raja i, i ma Simatupang Siburian sian Kisaran. Au ma i. Dibasabasahon Tuhanta ma di hami tolu ianakhon baoa, i ma Adriel Matthew Sihite, Feligio Benjamin Mark Sihite, Nathan Benedict Sihite. Ia anak sipaitolu, i ma na margoar Ricky Sopian Sahata Sihite, SE, mangalap boru ni raja i Sinurat. Dibasabasahon ni Debata di nasida dua ianakhon baoa, i ma Rafael Mario Tua Sihite dohot Raymond Maruli Tua Sihite. Ia boru siangkangan na margoar Juliana boru Sihite, SE, marhamulian tu anak ni amangborunami marga Gultom. Dibasabasahon Debata di nasida sada ianakhon boru na margoar Dokter Irene Naomi Gultom. Ia boru sipaidua na margoar Dokter Lenny Krisnawati boru Sihite, spesialis psikiater, marhamulian tu anak ni amangborunami marga Sitompul. Alai tarpaima dope nasida dipasupasu hagabeon sian Tuhanta. Ia boru sipaitolu na margoar Luciana Hottuula Marito boru Sihite, ST, marhamulian tu anak ni amangborunami marga Sihombing. Dibasabasahon Debata di nasida tolu ianakhon, sada baoa, dua boru, i ma na margoar Angelina Tiurma Octavia Sihombing, Kayla Margareta Sihombing, Yosua Timothy Christian Sihombing. Jadi, digoari ma muse inanami on Ompung Grace Sihite boru. Monding ma amanami toho di tanggal 11 bulan 1 di tahun 2012. Jadi, mabalu ma inanami on 11 taon. Alai, Aktif do inanami on di kegiatan-kegiatan ni huria, i ma di ina kelompok dohot ina Kamis. Di bagasan na 2 taon on, jotjot do disonggopi parsahiton inanami on. Jala berusaha do hami pinomparna mamboan tu parubaton. Alai ndang sangkap nami, tung sangkap ni Debata do. Jadi, toho di hari Sabtu, tanggal 13 Mei 2023, pukul 8.30 WIB, monding ma inanami on na margoar Ompung Grace Sihite boru di Rumah Sakit Umum Dokter Ferdinand Lumban Tobing. Jadi, goar parpudi ni inanami on i ma Ompung Grace Sihite boru, pinomparna tolu anak, tolu parumaen, tolu boru, tolu hela, pahompu baoa onom, pahompu boru lima, pungu ma sude pinompar ni inanami on 23 halak. Songon i ma jujur ngolu ni inanami na tapadopadop on di tingki on. Jadi marumur ma inanami on, Ompung Grace Sihite boru on, 72 taon. Hurang lobi dipanariashon hami, jumolo hami mangido maaf tu hita saluhutna. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Saluhutna si raja ni hulahula nami, sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. Molo hurang lobi pe dipansarai riwayat hidup ni ibotomuna, borumuna, tuatua nami, las ma rohamu angka tulang, di na hurang singkop tu na torang, hurang singkop na ringan-ringan di hita saluhutna, lumobi di partonggo raja angka ibotami on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Ala naung singkop cara ni partonggo rajaon ni rencana partuat ni omak nami, dainang na hurang nami, Grace boru Sihite. Tongtong do hami mandok mauliate di haroromuna dohot sude angka na dohot angka na nijorimuna di hami angka gellengmuna. Mulai sian hulahula bona ni ari sahat tu hulahula naposo, songon i di dongan sahuta nami na adong di tingki on. Pos roha nami di tangiangmuna. Sahat tu pataru hami, tapataru inang nami on na holong hami on di tangiang nami ima di Lubuk Pakam di hari Rabu. Hami jala hami asa uringkanna ulon ulonton. Lobi panjaloon nami tu hamu di saluhutna angka hulahula nami. Mangido maaf ma hami. Songon i di dongan sahuta nami. Godang ma di Tuhanta, songon i ma nang di hamuna dongan sahuta nami, nang di dongan tubungku saluhutna. Boi ma di hamuna si raja ni hulahula nami, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. Di haroromuna di bagasan ombas on, so mangarang-arangi mangkatai tu parborhat ni inanami di ari Rabu. Nunga tung singkop jala dioloi masiolooloan hita saluhutna. Anggiat ma marhite gabe pasupasu i di pinompar ni inanami Ompung Grace, asa boi las rohana angka nangkon laho paborhathon inanami tu inganan parsatongkinan i. Alani i tu hamu saluhutna parjolo ma hudok hami mauliate godang. Jala pangidoan nami tu hita, ala ari Selasa borngin ma hita berangkat jam 10. Harap do roha nami asa sude hita manaruhon. Songon i ma pangidoan nami tu hamuna. Ai asa songon hata ni umpasa ma dohonon nami tu hamuna di na laho mangampu saluhutna angka hata na uli na pinasahatmuna. Aek na marjulak-julak sian batu, julak-julak na i pinasahat tu tabu-tabu. Sude angka hata na uli dohot angka hata pasupasu nang poda. Huampe hamu ma i di tonga ni jabu, ampe ma marsombuon nami, ampuon nami ma i martonga ni jabu. Mauliate ma. Dilehon hamu tingki tu hami boru beremu di naeng pasahathon hiburan tu tulang nami Bapak Matthew, nang songon i di hamu saluhutna na marhahamaranggi. Jadi songon i hita boru bere, wah, sada hata ma hita. Gabe ma jala horas, mauliate. Mauliate ma di Tuhan pardenggan basa, ala asi ni rohana, denggan ni basana na dilehon di hita marhahipason, boi marnatampak marpungu di ingananmu. I ma tangkas tutu naung padopadop ina na tahaholongi naung jumolo mandapothon Tuhan. Jadi songon i ma di hamu tulang nami Bapak Matthew, angka na marhahamaranggi dohot angka inang na dison ma i. On ma tutu hami saluhutna, hami boru bere na rap dohot angka hulahula i dison, si Raja Oloan, si Raja Oloan, si Oloan marga. Na ro hami di inganan on tutu na mandok sian roha na bagas, na turut berdukacita do hami di parborhat ni inang na tahaholongi. Huhut hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Alana didok di Tesalonik i, mengucap syukurlah kamu dalam segala hal. Bahasa Indonesia songon na malo songon i. Molo bahasa Arab, mandok mauliate ma hamu di saluhutna. Dasar hita mandok mauliate tu Tuhan, tarida ma i nuaeng di ulaonta sadari on, molo didok di Psalmen i, ida ma ulina i molo sauluan angka na marhahamaranggi. Hubereng hami ma i di bagasan tingki on di hamu pinompar ni Ompung Gres Boru. Sengaja hupillit nangkin Ompung Gres martangiang, ala Ompung Gres ma inang na tahaholongi. Ingkon martangiang i. ma i nian di hamu Bapak Grace, Bapak Miti, Bapak Mario, di hamu nang angka boru nami ale. Unang ma nian holan tingki nuaeng hamu tampak bagak uli ida. Unang ma holan tingki nuaeng. Inang on, ingkon uli ma nian hamu berengon nami. Hape na nirencanahon ni inang on di tingki ni ngoluna, na gabe dipasahat i tu hamu. Molo di Bapak Grace, Bapak Matthew, nang Bapak Mario, lima jari-jari marsiganjang-ganjang. Inang on jala pinasehat, pasahaton nami ma i sian dos ni tahinta. Molo tung so sadia pe on. Pangke hamu ma hombar tu hami. Alana songon i ma nang di ho, Bapak Matthew, ala anggota do ho, pasahaton nami ma i sebagai tanggung jawab ni anggota i. Pasahat ma i. Kebetulan Bapak Grace do sian hami, tu Bapak Grace do pasahat. Bapak Matthew, Bapak Matthew, dokter i. Nah, tu inang Parmaen. Jadi, ndang huida angka, ningku tu ibana i, sandok au, baru sandok angka. Songon i ma saleleng on. Ndang adong do di angka. Ndang marsipakuling-kulingan di gareja pe hita tong do songon i. Tung mansai tabo i do angka hulala. Molo nga pajumpang hita daba. Ndang imbarna songon amang na hinan, panggim nang borhati. Molo nga pajumpang i. Las satongari pe taho halak i disi marnonari. Ndang masalah. Hape boi angka songon i dohot au. Hape marcarita do boru ni ibana di ari tu au. Inang uda, sakit ma au. Ida ne, amang na bisa hilang tang boru inna rohangku. Hape hubege ma muse kabar ndang piga ari marujung angka borungkon. Bah, hansit na i ari angka. Botak do pangkilalangku angka. Borhat tu maninggalhon hami. Ari dia ma dohonon nami da angka boru. Mangido turpuk tadi jolma na dia sian na didok Tuhan i. Marsijoloan hita nengko borhat tu surgo. Masuk ma di acara keluarga, dok, adukon inang i. Olo, jolo sidung acara on, na nadungi muse manang acara keluarga. Nah, sambung baju nanda. Oh. Gabe. Jadi ala naung borhat ibana, masuk ma on tu inang Kadis. Dohot tu inang gabungan do. Kelompok. Inang kelompok, nah, buat ma bukuna on. Termasuk ma on mulai ari Minggu on, tu inang kelompok, dohot inang Kadis. Ate, babuat ma bukuna i. Saro mangganti ma panitia ni si Raja Oloan i. Oh. Dibuat ma i. Fotokopi ma i, oke. Oke. Jadi, mangkatai pe tu boru. Dison jongjong hami. Pomparan ni si Raja Oloan. Tonggo parjolo dohononku ma. Mauliate taruhon tu Tuhanta, nang di bagasan ulaon saur matua hita. Di hamu saluhut, parjolo dohononku, na marhahamaranggi Sihite, molo hami ma nuaeng sian si Raja Oloan. Molo hubereng hamuna, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, parjolo ma hudok jo sian pribadingku tu dainang on. Parjolo hatangku jo. Ompung Kristoni do, nang do parasabongan pe nang do. Sakaras-karas ni jolma, naeng marhata ibana, holan hata na lambok do, pangmaliu. Luar biasa. Raja na jolo mangkorpot hami. Hata na lambok do nang hami. Tong marbalik do maringan. On ma na so boi hurupahon sian Ompung Doli. Bahat do bela acara on. Alana huboto anggingkon do si Tomson mangaru ahu tu tangkahanan. Jala na marporang do parsibutak-butak tu hami pardongka ari on. Terus terang ma. Ompung Doli, Ompung Doli Gerson, sampe suru ma hami. Tinggal lobi sataon di jolo ni tangkahan i. Asa aman. Ate, tinggal ma disi. Na pinda pe hami sian i, madabu ma borungku sian Poland, ndang ibereng hami, na ipasang. Ro parlapoinon i ma manolong, tartolong ma, mangolu ma. Sian i ma muse hami. Isan ma pos roham, malam-malam ro pe ahu tu kantor. Songon i ma perjalanan. Nang pe Ompung Gres boru on, Bapak Japana, unang sehor na marlima, i do torus. Memang huakui do diringku, termasuk na karas sian daon, huakui do. Songon ma na so boi hurupahon poda ni dainang on. Ndang hea dope ro inungku manang na boha. Mamereng na monding, na matua na boha. Dohot Bapak Mario ate. Hamuna dua ma nuaeng, ahu pe dohononku do tong anggia. Molo dao tu bisia puna na ingatngat, dipahalus ompung i nangkin. BHBI do maksudna. So tung iharap parme Bapak Mario. Ate, anggia. Ingot i angka hata ni natuatuanta i, angka sejarah pe. I do sai didok masa lalu adalah sejarah, masa sekarang adalah fakta atau kenyataan, ini mama ini sudah meninggal. Ndang boi tapangolu. Ya, masa yang akan datang adalah misteri. Ndang taboto aha na masa tu ari sogot ate. Rahasia ni Tuhan do i. Jadi, denggan-denggan ma. Yang gini, Bapak Kres, Bapak Maria, tiro hamu, anggimuna on, abangmuna on. Di mana gelar i, di mana haburjuon i. Ya, tu ahu pe pribadi, selamat jalan ma di ho. Ompung Kres boru, Hutagalung na burju. Godang do pengorbananmu tu ahu. Sahat ma ho tu Tuhan mena. Mauliate ma. Na parpudi boi do mangondasi ate. Marsogot ma. Boi do marminggu. Tung torop parbegu di na holom i, tongos ma sondangmi. Tung torop parbegu di na holom i, tongos ma sondangmi. Tongos ma barita na uli mandungoi na modom i, tongos ma barita na uli mandungoi na modom i. Tongos ma barita na uli mandungoi na modom i. Tongos ma barita na uli mandungoi na modom i. Tatutup ma parsaoranta, rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita nuaeng na hot na ro di saleleng ni lelengna. Amin. Turut berduka cita yang sedalam-dalamnya, i ma di parmonding ni dainang na tahaholongi on. Jadi i do amang inang, ro hami saluhutna songon na mambaen acara na jempek di tonga-tonga ni Ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon hot ma ahu di lambungmi. Tapasada rohanta, martangiang hita. Ale Debata Jahowa Amanami, pardenggan basa, parasi roha na sumurung. Dison hami ale Tuhan, jongjong di adopanmu na badia i, mandok mauliate tu Ho. Di siala asi dohot holong ni roham ale Tuhan, na mangiringiring jala manogunogu hami, dilehon hami marhahipason sahat tu bagasan inganan on. I ma ale Tuhan, na marsiala ma i di naung jumolo ina na dihaholongi hami, i ma inang Ompu Grace boru on, ro mandapothon Ho tu inganan paradianan satongkinan i. Jala i do pos ni rohanami ale Tuhan, mangido hami di bagasan tingki on. Asa anggiat ma nian ale Tuhan, inanami on tongtong ainonmu di tangan siamunmi. Asa anggiat ale Tuhan, sonang ibana di surgo na pinarade. Na marhaha ni roha, manang punguan na saur matua. Dison ro hami amang inang patuduhon hasadaon ni rohanta di na sailaon, bahwasana hita tongtong na sapangkilalahon do hita amang keluarga, amang Grace, amang dokter, amang Rakyat, amang. I ma di parkarejoanta di Tangkahan Murni. I do na dipatuduhon hami amang dison, bahwasana na dohot do hami saluhutna berduka cita yang sedalam-dalamna di parmonding ni dainang na tahaholongi on. Jala i ma tangiang pangidoanta, anggiat ma nian di pudian ni dainang on, ala tangkas do diboto hami, sipartangiang do hamu amang. Jala i do na boi diboan hami, i ma na tarsurat di Pilippi 2 ayat 2. Gohi hamu ma halalas ni rohangkon, sada ma parrohaonmu, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. I ma na laho sipeopionmuna di ari marsogot, i ma di na patuathon dainang on tu inganan parsatongkinan i. Psalmen 37 ayat 5. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana pature. I do amang na boi boanonnami tu hamuna keluarga na manosoi, saluhutna keluarga Sihite nang songon i keluarga Hutagalung. Asa anggiat nian na disangkapi rohanta, na disangkapi rohamuna di ari marsogot, i ma di adat sihabatahon na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, denggan une ture di partuat ni dainang on jala cuaca pe denggan. Asa tarida ma nian di parmingguon ni dainang on di tingki di ngoluna, tarida ma i di hamuna pinompar ni dainang on. Asa anggiat dainang on sonang songon na tasangkap i di surgo hasonangan i, i ma na diparade ni Tuhanta di dainang on. Adong do dipapungu hami songon ganti ido manetek, i ma na boi tarpatupa hami, pangke hamu ma i amang hombar tu hametanna. Puji syukur kepada Tuhan yang sudah menghimpun kita di rumah orang tua yang kita kasihi ini. Di sini kami datang dari semua orang-orang yang mengasihi ibu kita dari Tangkano Murni, buat Bang Victor dan keluarga, buat Bang Ronald, Pak Dokter, Bang Ricky, bahkan segenap keluarga yang berduka saat ini. Kami juga datang sebagai ungkapan kalau kami juga seperasaan, sepenanggungan dengan abang-abang kami dan semua keluarga yang berduka. Sebagai anak, sebagai keluarga, tentu kita tidak segampang itu melepas kepergian ibu kita. Tetapi inilah satu rencana Tuhan, keputusan Tuhan yang terbaik buat ibu kita. Kami yakin dan percaya bahwa abang-abang kami dan semua keluarga besar di sini adalah keluarga yang percaya kepada Tuhan. Kita percaya bahwa setiap rencana Tuhan adalah yang terbaik buat kita. Oleh sebab itu, kiranya semua anak ataupun semua pomparan dari ibu kita ini kiranya tulus memberangkatkan ibu kita ke tempat peristirahatan yang sementara. Kita percaya suatu hari kelak kita boleh berjumpa dengan ibu kita di sorga yang kekal yang Tuhan sudah sediakan buat kita. Kami juga berdoa buat seluruh keluarga besar yang berduka hari ini. Kiranya kasih Tuhanlah Roh-Nya yang memberikan penghiburan dan memberikan kekuatan, sehingga semua pomparan yang berduka boleh hari demi hari dikuatkan dan dihibur oleh Tuhan. Mewakili teman-teman alumni dari Nommensen, kuliahna Site, yang kayak kalian kenal. Alumni Nommensen tahun 89. Iya, tahun 89. Itu mau kutanya tadi, tahun berapa mau kutanya? Jadi kebetulan karena kami yang ada di Sibolga ini, jadi kawan-kawan di grup kirim salam turut berduka cita. Jadi kami dari kawan-kawan juga merasa kehilangan seorang ibu. Ya mungkin apalagi kan kita tahu Ito juga yang mengurus selama sakit inang ini. Jadi relakan keluarga karena Tuhan sudah beri inang ini tempat yang paling layak. Jadi kita harus apa? Memang kebetulan aku tadi membawa itu lagu tuh nangis karena teringat memang 13 tahun yang lalu juga saya kehilangan ibu. Memang sekarang kita lagi rame ini kumpul pasti tidak ada merasa hilang. Tapi nanti suatu saat apa yang pernah kita jalani selama inang ini bisa ingat lagi sama kita, membuat diri kita sedih. Jadi biarlah dengan kepergian ini keluarga ini bisa bersatu hati, damai untuk pemberangkatan ini di Pakam ya, di Pakam ya. Ya. Kami akan datang lagi untuk menyampaikan uang duka ya, istilahnya uang tali kasih buat keluarga. Mudah-mudahan nanti di acara di penguburan di Pakam sehat-sehat semua, begitu juga pulangnya sampai di Sibolga buat keluarga. Mungkin itu aja. Salam buat kita semua. Saya sungguh bahagia dan sukacita sekali buat teman-teman yang datang dari alumni Nommensen 89. Ya, nanti titip salam lah buat teman-teman kita ya, Ito Rudi, Sri, Ito Hutauruk ya. Semoga alumni kita semakin kompak ke depannya. Tuhan memberkati kita semuanya. Terima kasih. Jadi, molo tung borhat pe hamu, Tuhanta ma na mandok. Kembali.